Hai teman-teman, di video kali ini Kak Rey akan membahas tentang efek Doppler. Seperti biasa, Kak Rey akan jelaskan dengan bantuan aplikasi Sona Edu. Menurut Wikipedia, efek Doppler merupakan suatu kejadian di mana frekuensi gelombang dari suatu sumber, ini adalah sumbernya, yang diterima oleh detektor, ini adalah detektornya, mengalami perubahan akibat perubahan posisi atau pergerakan relatif detektor terhadap sumber gelombang atau sebaliknya. Nah, membingungkan kan? Kak Rey juga tadinya bingung loh bagaimana ya cara menjelaskannya, karena susah sekali menjelaskan konsep suara hanya dengan teks dan kata-kata. Untungnya ada aplikasi ini, jadi Kak Rey bisa langsung tunjukkan saja efek Doppler ini beraksi. Sekarang Kak Rey nyalakan dulu ya suaranya. Nah, seperti yang ditulis di Wikipedia, yang berubah itu adalah frekuensinya atau nada suaranya, bukan volumenya. Kita lihat ya. Nah, ternyata kalau sumber gelombangnya bergerak relatif lebih dekat terhadap detektor, seperti ini, bergerak relatif dekat, maka bisa kita dengar nadanya menjadi lebih tinggi, atau detektornya akan menangkap frekuensi yang lebih tinggi. Nah, sedangkan kalau sumber gelombang bergerak relatif menjauh, nada yang didengar detektor akan menjadi lebih rendah. Coba dengar ya. Nah, sekarang menjauh, jadi lebih rendah. Atau dengan kata lain, frekuensi yang ditangkap detektor lebih rendah. Coba dengarkan lagi ya. Jadi jauh, frekuensinya jadi lebih rendah juga. Oke. Bisa teman-teman lihat juga di sini. Sekarang kita coba gerakan detektornya juga. Wah, ternyata sekarang perubahan frekuensinya lebih kentara. Ini karena pergerakan relatif antara sumber gelombang dan detektor jadi lebih cepat. Sekarang Kak Rey akan coba dengan track yang lain. Track yang ini ya. Kan teman-teman, bunyi ini adalah yang teman-teman bisa dengar apabila berada di airport atau pas menonton Formula One, pas mobilnya lagi lewat. Oke, sekarang Kak Rey akan coba dengan bentuk suara yang lain. Coba dengan siren dulu ya, atau horn. Dan tone. Oke, menarik ya suara-suaranya teman-teman. Oke, itu saja ya penjelasan Kak Rey tentang efek Doppler. Kalau teman-teman mau tahu lebih lanjut, bisa mencoba sendiri di aplikasinya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.